Fantôme. Hélas, que j'en ai vu mourir de jeunes filles. C'est le destin. Il faut une proie au trépas. Il faut que l'herbe tombe au tranchant des faucilles. Il faut que dans le bas les folâtres quadrillent. Il faut les roses sous leurs pas. Il faut que l'eau s'épuise à courir les vallées. Il faut que l'éclair brille. Il brille peu d'instants. Il faut qu'avril gelou brûle de ses gelées. Le beau pommier, trop fier de ses fleurs étoilées. Neige odorante du printemps. Oui, soleil. Après le jour, la nuit livide. Après tout, le réveil infernal ou divin. Autour du grand bac siège une foule avide. Et bien des conviés laissent leur place vide. Et se lèvent avant la fin. Que j'en ai vu mourir. L'une était rose et blanche, l'autre semblait ouïr de célestes accords, l'autre, faible, appuyait d'un bras son front qui penche, et, comme en s'envolant l'oiseau corbe la branche, son âme avait brisé son corps. Une, pâle, égarée, en proie au noir délire, disait tout bas un nom dont nul ne se souvient. Une s'évanouit, comme un chant sur la lyre. Une autre, en expirant, avait le doux sourire d'un jeune ange qui s'en revient. Toute fragile fleur, sitôt morte que née, Alcyone engloutie avec l'ornie flottant, colombe que le ciel au monde avait donnée, qui, de grâce et d'enfance et d'amour couronnés, comptaient leurs ans par les printemps. Quoi, morte? Quoi, déjà, sous la pierre couchée? Quoi, tant d'êtres charmants sans regard et sans voix, tant de flambeaux éteints, tant de fleurs arrachées. Ah, laissez-moi fouler les feuilles desséchées et m'égarer au fond des bois. Deux fantômes, c'est là, quand je rêve dans l'ombre, qu'ils viennent tour à tour m'entendre et me parler. Un jour douteux me montre et me cache leur nombre. À travers les rameaux et le feuillage sombre, je vois leurs yeux étinceler. Mon âme est une sœur pour ces ombres si belles. La vie et le tombeau pour nous n'ont plus de loi. Tantôt j'aide leurs pas, tantôt je prends leurs ailes. Vision ineffable où je suis mort comme elle. Elle, vivante comme moi. Elles prêtent leur forme à toutes mes pensées. Je les vois, je les vois. Elles me disent, viens. Puis autour d'un tombeau dansent entrelacés. Puis s'en vont lentement, par degrés éclipsés. Alors je sens, je me souviens. Et une surtout, un ange, une jeune espagnole, blanche aux mains, sein gonflé de soupirs innocents, un œil noir, où luisaient des regards de créole, et ce charme inconnu, cette fraîche auréole, qui couronne un front de 15 ans. Non,
Ce n'est point d'amour qu'elle est morte. Pour elle, la mort n'avait encore ni plaisir ni combat. Rien ne faisait encore battre son cœur rebelle. Quand tous en la voyant s'écriaient « Qu'elle est belle !» Nul ne le lui disait tout bas. Elle aimait trop le bal, c'est ce qui l'a tuée. Le bal éblouissant, le bal délicieux. Sa cendre encore frémit, doucement remuée, quand, dans la nuit sereine, une blanche nuée danse autour du croissant des cieux. Elle aimait trop le bal. Quand venait une fête, elle y pensait 3 jours, 3 nuits, elle en rêvait. Et femmes, musiciens, danseurs, que rien n'arrête, venaient, dans son sommeil, troublant sa jeune tête, rire et bruire à son chevet. Puis c'était des bijoux, des colliers, des merveilles, des ceintures de moire aux ondoyants reflets, des tissus plus légers que des ailes d'abeilles, des festons, des rubans remplir des corbeilles, des fleurs, payer un palais. La fête commençait avec ses sérieuses. Elle courait, froissant l'éventail sous ses doigts, puis s'asseyait parmi les écharpes soyeuses, et son cœur éclatait en fanfares joyeuses, avec l'orchestre aux 1000 voix. C'était plaisir de voir danser la jeune fille. Sa basquine agitait ses paillettes d'azur. Ses grands yeux noirs brillaient sous la noire mantille. Telle une double étoile au front des nuits scintillent, sous les plis d'un nuage obscur. Tout en elle était danse, et rire, et folle joie. Enfant, nous l'admirions dans nos tristes loisirs, car ce n'est point au bal que le cœur se déploie. La cendre y vole autour des tuniques de soie, ennui sombre autour des plaisirs. Mais elle, par la valse ou la ronde emportée, volait et revenait, et ne respirait pas, et s'enivrait des sons de la flûte vantée, des fleurs, des lustres d'or, de la fête enchantée, du bruit des voix, du bruit des pas. Quel bonheur de bondir, éperdu, dans la foule, de sentir par le bal ses sens multipliés, et de ne pas savoir si dans la nuit on roule, si l'on chasse en fuyant la terre, ou si l'on foule un flot tournoyant sous ses pieds. Mais, hélas, il fallait, quand l'aube était venue, partir, attendre au seuil le manteau de satin. C'est alors que jouant la danseuse ingénue, sentit en frissonnant sur son épaule nue glisser le souffle du matin. Quel triste lendemain laisse le bal folâtre. Adieu parure, et danses, et rires enfantins. Aux chansons succédait le tout opiniâtre, aux plaisirs aux effraie la fièvre, au teint bleuâtre, aux yeux brillants, les yeux éteints. Elle est morte, à 15 ans, belle, heureuse, adorée, morte au sortir d'un bal qui nous mit tous en deuil, morte, hélas, et des bras d'une mère égarée, la mort au froid de main l'a pris toute parée, pour l'endormir dans le cercueil. Pour danser d'autres bals, elle était encore prête, dont la mort fut pressée à prendre un corps si beau. Ces roses d'un jour qui couronnaient sa tête, qui s'épanouissait la veille en une fête, se fanèrent dans un tombeau.
Sa pauvre mère, hélas, son sort ignorant, avoir mis tant d'amour sur ce frêle roseau, et si longtemps veillé son enfance souffrante, et passé tant de nuits à l'endormir pleurant, toute petite en son berceau. À quoi bon? Maintenant la jeune trépassée, sous le plomb du cercueil, livide, en proie ouverte, dehors. Mais si, dans la tombe où nous l'avons laissée, quelque fait des morts la réveille glacée, par une belle nuit d'hiver, un spectre au rire affreux à sa morne toilette préside au lieu de mer, et lui dit « Il est temps ». Mais, glaçant d'un baiser sa lèvre violette, passe les doigts noueux de sa main de squelette sous ses cheveux longs et flottants. Puis, tremblante, il l'amène à la danse fatale, au cœur aérien dans l'ombre voltigeant. Sur l'horizon gris, la lune est large et pâle, et l'arc-en-ciel des nuits tendres reflète pâle le nuage aux franges d'argent. Où tout est cassé, je le bats, l'Orient convie. Pensez à l'Espagnol éteinte sans retour. Jeune fille, joyeuse et d'une mère ravie, elle allait moissonnant les roses de la vie. Beauté, plaisir, jeunesse, amour. Pauvre enfant, de fête en fête promener, ce bouquet charmant arrangeait les couleurs. Mais qu'elle a passé vite, hélas, l'infortunée. Ainsi qu'Ophélia par le fleuve entraînée, elle est morte en cueillant des fleurs.